August ni 10, 2026, Thawṭanni a ni a. Tukin zing dar 4 le minute 53-a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 le minute 56-a ni a tla leh ang. Vawiina Sabbath School zirlai kan zir tur chu hmangaihnain a tih ṭhin te tih a nih. Hmangaihnain a tih ṭhin te. Mizoram deng dawt mai thil thleng a awm a, chu chu ambulance Serchhip aṭanga Hnahthial kal tur a che sual a, mahse kawra tlain a mithi phur ni leh nghal a, khawngaihthlak hle. Chu chu a nih rualin, ambulance pakhat ve thung chu Zokhawthar aṭanga lo kal, damlo lem a rawn chang a. Hmeichhe pakhat hi damlo lemah a chang a, ambulance a rawn kal a. Seling daiah khian Assam Rifle-in an lo check tlat mai a. Ambulance hi check awm lo tak a nih laiin an check fuh khawp mai. Damdawi ruihtheih, ruihhlo nuai 45 man vel a phur a ni awm e. Ṭiah ṭiah mai na. Vaibelchhe li tih vel a nih chu. A maktaduai li maw. Turu hle mai ni. Ambulance an hmang sual chiang hle mai. A khalhtute pawh an dem awm, a neitute pawh, a hmangtute pawh an dem awm khawp mai. Tuna man luh kha vawi engzat nge a rawn tlangpui tawh ang tih lam kha ngaihtuahna ti thui hle a ni. Ambulance chu min kan lo check lo tlangpui a. Tin, damlo phur dik tak pawh an check phah ang tih hi hlauhawm hle ta a ni. Thil pawi tak niin ka hria, thil zahthlak tak. Zoram thil thlengah chuan zahthlak ber te zinga mi niin ka hria a ni. Pawi vawng vawng khawp mai. Tiang taka Mizote kan duham ta mai hi pawi hle a ni kan ti a ni. Ale, hmangaihnain a tih ṭhin te tih kan zir dawn a. Khang tuna ka sawi te kha hmangaihna thil tih a nih loh hmel, duhamna a nih hmel khawp mai. Korinth khat bung 13 kan zir a ni minah khan. Chutah chuan a laimu ber kan tih theih tur chu hmangaihna nih phung a sawi chhuak a ni, a ti a. Thlarau Thianghlimin hmangaihna a chhun khah te nun dan kan lo hriat theih nan hmangaihna chu mihring angah a chan bawk, a ti a. Hmangaihna kha mihring angin an chan ta a. Hmangaihna nih phung a sawinaah hian thumal eng emaw zat a hmang a. A ni ngaihdan chuan hmangaihna hi thil eng emaw hriatna leh ngaihtuahna ai mahin thil a tih a ni ber zawk, a ti a. Mihring angin a chan ta hmangaihna chuan tih kan zir dawn a ni. Hmangaihna a dawh thei a, a ti a. Hmangaihna chuan a dawh thei a ni. Pawimawh khawp mai. Kan nupui, kan pasal, kan fanau te kan hmangaih chuan an lakah hian dawh theihna kan lantir ṭhin a ni turu. Hmangaihna kan neih vangin. Harsatna karah pawh dawh theihna lantir tihna a ni a ti a. Chu chu Greek ṭawngin makrothymeo a ni awm e, a har khawp mai a, kan lam ṭhan loh a nia. Chu chu awmzia chu harsatna karah pawh dawh theihna lantir tihna a ni. Dawh theihna tih chuan midangte nena indawh tawn theihna pawh a kawk bawk. Midangte nena indawh tawn theihna kha a kawk bawk a, pawimawh khawp mai a nih chu. A dawh thei a, ngil nei bawk ṭhin tia. Greek ṭawnga chestonai a ni awm e, a va buaithlak ṭhin Greek ṭawng te khan zir leh ria. Hei hi Thuthlung Thara Greek thumal a lo lanna awm chhun a ni a. Nimahsela, laichin hnai tak thumal dang erawh chu hmun dangah pawh kan hmu nual a ti a. Greek ṭawnga Thuthlung Hlui leh Thuthlung an lehlin Septuagint an ti maw, Septuagint an ti a. Sam buah chuan Pathian ngilneina leh khawngaihna sawina atan chestomai hi a hmang a ni, a ti a nih chu. Chu awmzia chu ngil a nei tih khan Pathian hmangaihna a kawk e a tihna ang a nih chu. Pathian hmangaihna in ngil a nei ṭhin tih thu a sawi hian midangte kan hmangaihna chuan Pathianin keimahni min khawngaihna leh lainatna kha a lan chhuah tir ve a ni, a ti a. Keimahni min khawngaih ang khan keimahni pawn midangte kan hmangaihna kan lantir tur a ni, a ti a nih chu. Ngilneina kha. Tin, thutak a lawm ṭhin. Greek ṭawngin synchairo chuan midangte lawmna ṭawmpui ve thei tih a kawk. Midangte lawmna ṭawmpui hi a har khawp mai nia ti daih teh ang, thil awlsam awm tak a nia. Mi lungngaite lungngaihpui hi chu awl viau ve an ti alawm mi thiam ten. Mahse, lawmte lawmpui hi chu a har khawp mai an ti. A ruka lo itsik ruk hi awl khawp mai an ti alawm. Ka fapa a pass ve lo va. Ṭhenawm tlangval class khata awm si kha an pass bik chuan va lawmpui ai mah khan va itsik kha awl khawp mai an ti. Ka nu a boral khan ka naute an ṭap nasa mai a. Kan ṭhenawm nu kha ka nu damdawi awmna khan a awm ve a. Kar khat a liam a, ka nu chu kan vui daih tawh a. Kar khat a liam a, ṭhenawm nu chu dam takin a rawn chhuak ta a. A lawmpui awm tehlul nen an va kal a. Ka nu, en teh hei, ani chu dam takin rawn chhuak asin an ti ta mai a. Ka nu an ngaihna vang khan kha dam lo rawn dam chhuak kha kan va lawmpui em tih kha chu ni tho mah se, a ni a takah kha chuan kan va itsik mah mah maw ni aw tih kha awl a ni. Kan naute ṭap chu ka u nen kan va tlan phei nghal e, ngawi ru, ngawi ru, kan naute ṭah dan ki kha dik lo. An lawmpui lo chu ni lo va, ka nu kha a thi bik kha pawi an ti em a ni te kan ti a, thupha te kan va chawi hial a ni, ka u Lalrama nen. Thupha kan va chawi a. A awl a ni turu. Lawmte lawmpui hi an chhungkua, an nu ber dam takin lo hawng an lawm tehlul nen. Awl khawp mai, mahse kan naute khan rilru chhiat vang a ni lo va. Ṭhenawm nu dam taka lo hawng, ka nu thi a lo hawng, khalai khan mittui a ti tla a ni. Tiang chiah chuan lehlamah chuanin a pass lawm te, an hlawhtlinna hrang hrang lawm te, han lawmpui rual hian rilru chhungril hi a lawmpui lo thei ni an ti a nih chu. Engkim a tuar hram hram a, a ti a, Greek ṭawnga stezo tih hi. Thuthlung Thar zirna lama mithiamte chuan heta Paula thumal hman stego hi khuh, entir nan thil eng emaw a tlang than hluai loh nana thup, venghim tlat tihna a ni thei ang tihna nge ni a, tuar fan fan thei tih sawina tia ngaihdan inang chiah lo a ti a ni. Nimin khan ambulance driver pakhat chu a dawr a rawn chawl a. Chutah chuan damdawi in pakhat aṭanga damdawi in dang an refer-na damlo kha ambulance-ah chuan damlo enkawl dan hemi emergency kan zir vek a. Oxygen hip tir dan te engkim kan zir vek a. Chu damdawi in aṭang chuan nurse pahnih kan phur bawk a. Chu kan tlan ta, oxygen kan hip tir kha. A thlang, kem chanve pawh tlan hma khanin oxygen kha lo zo daih mai a. Tah chuan oxygen level a hniam tia driver khan khita chak lutukin a tlan thla damdawi in luh veleh, O2 an ti ni awm eng e, an lam dan a thiam chiah lo ah chuan casualty emergency tak takin an zu ti rawk rawk a, an chhan hman ta a ni. Chutah chuan chumi driver in a sawi chu, kha nurse pahnih te khan ka ambulance-ah khan oxygen a awm lo a ni tih kha an sawi duh reng reng lo a ti a ni chu. Mi kha an thup pui a ti. A va ropui em. Chuti ni lo se, ani khan phur hlum ta se, engvang nge ti kha oxygen a lo pai lo tih kha chuanin, a chan tur kha rapthlak em em a, mahse, dam taka damdawi an thlen thla hman tho a, a kawng laka oxygen nei lo tih kha an sawi duh miah lo a ti a nih chu. A fel, an fel a ti em em mai ni. A pawimawh tur chu hmangaihna vang khan an thup pui a nih chu. Ani chuan oxygen a hma lawka ka lei a ni a, ka la hmang lo va. Ka ti a, agent-ah pawh ka va thlen nghal a, engati nge hei hi ti hian kan ti a. Complaint a lo kal zauh zauh an ti ringawt mai a ti. Oxygen lei hian fimkhur pawh ngai hle a ni. Awle, kan kal thui deuh, engkim a tuar hram hram a tih ang khanin, hmangaihna vang chuanin a darh, a tlang than hluai loh nan mi han thuppui deuh te pawh hi awm ṭhin a ni tawh. Chu chu, amaherawhchu tuar fan fan thei tih sawi nan pawh hman a ni a, tih engkima tuar hram hram a tih khan tuar hram hram thei kha. Mahse, tuarna thu hi chiang takin Korinth-ah khan kan hmu tawh a. Hrilhfiahtu leh Bible letlingtu tam zawk daih te chuan a hnung zawk tuar tih hi a sawi tum nia ngai an awm bawk a ti a, khuh tih leh tuar tih kha. Engpawh ni se a dik ve ve hmel khawp mai. An tawrhpui avang khan lo thup thei bawk a ni awm e. Engkim a ring a, a ti a, Greek ṭawnga pisteuo, Greek thumal pisteuo hi rinna tih sawina thumal pistis nena ṭobul inthuhmun a ni a. Korinth thawn khat bung 13-ah hian engkim ring tih chuan rinhlelhna tur chhan awm reng mah se ring lui hram tho tih a kawk a ti a ni. Ring lui hram tho kha, Isua kan rinna khan, kan rin chhanna khan rinhlel tur te ang aw awm deuh pawn lang mah se, miin a Isua hi min chhandamtu tak tak lo ve. Juda pachal, Juda tlangval an khen ve kha ni ve mai lawm, mi pakhat Juda tlangval ringawt alawm ti pawh lo ti mah se, rin lui tlatna kha engkim a ring a tihna a kawh a ni, a ti a ni. Engkim a beisei a, a ti a. Hetah hian elpizo tih a rawn hmang a Greek ṭawngin. Thuthlung Tharah hian Greek thumal elpizo tih chuan thil ṭha eng emaw a lo thleng dawn nia rinna emaw, beiseina emaw a kawk tlangpui a ti a ni. Thil ṭha lo thleng tur beiseina kha a kawk a ni. Hei hi ti hian an sawi ṭhin a, Baktawng pa nge Khumtung pa, chilai chhawng khian a fate nen, a fate pahnih kha luiah a hruai a, zan len deng a, puk thimah khan a dah a ni. Tah chuan lui mawng lamah len an deng thla ta a, a fate chuan thu ran mai a, naupang te ve ve an ni a, kum 5 kum 6 lek a ni awm e. Engtin nge a hruai chu kan hre lo, nu tlan nge nge lam chu kan hre lo va, an sawi ṭhin a ni. Tah chuan pa pakhat hian lui hnar aṭang khan a rawn deng thla ve a ni, an awm tih hre lo khan, tikhan lui kha thim zing a rawn deng thla ve a, Tuirial lui kha. Tah chuan puk zawn a thlen khan, "Ka pa, ka pa," lo ti thut mai naupang pahnih. Bak lek a tlan a, lui mawng lamah, a hma zawnah chho lam pawh hre tawh lo a, tlan thla vak mai a. Pa pakhat nen deng a zuk hmu a. "Hi, ṭhianpa, en teh, en teh, ka hlau lutuk tih nge ni? Khitah khian, pukah khian, tu nge en teh reng, ramhuai ni nge ang, ka pa, ka pa," ti mai naupang aw, "Ka hlau lutuk," a ti a ni. Chu pa chuan, "Ka fate ni kha," a ti a ni. Anni chuan a fate khan a pa rawn chho dawn tih kha an ring a. Len denna khan thim tham zinga lo kal ta chu pa maw ti an au a ni awm e. Engtin maw? Thil ṭha eng emaw lo thleng dawn, a pa kha rawn chho dawn tih hria khan a lo beisei tlat mai ni tih kha kawk a ti a ni chu. Hei hian Pathian kan beiseina pawh hi, Isua Krista kan rinna hi, ani hian vanah min hruai dawn ni tih beiseina kan nei hi a rawn sawi fiah a ni awm e. Engkim a tuar chhuak ṭhin a ti leh a, Greek ṭawngin hypomeno tih a ni a. Greek ṭawng thumala stego leh hyponemo te hi awmzia a danglam lem lo va. Thumal hrang a sawi tum erawh inang reng. Harsatna karah pawh chhel taka awm tihna ve ve a ni. Engkim a tuar chhuak ṭhin tih khan harsatna karah pawh engkim va tuar chhuak thei kha a ni chu. Korinth thawn khat bung 13 chang 7 tawp lamah hian stego sawi nawn leh aiah a tukpui tho thumal hypomeo a hmang ta thung a. Hetianga thumal hranga awmzia erawh thuhmun reng ni si a hman chhan chu rinna leh beiseina neih a pawimawhzia hriattir tum vang a ni. Ṭawngkam danga sawi chuan hmangaihna hi kan rinna beisei tlat bawk chuan a chakin a daih rei. Hmangaihna hi kan rinna kan beisei tlat bawk chuan a chakin a daih rei tih a ni. Engkim tuar chhuak ṭhin khawpa hmangaihna kha kan neih chuan chu chuan a daih rei dawn a ni. Pathian kan hmangaihna pawh hi dal chang nei lo kan rinna kha, Nakina a thleng dawn a ni tih chiang tak an rinna kha, kha kha a pawimawh a, chu chu a daih rei dawn a ti a nih chu. Awle, kan zirlai a awl lutuk lo. Mahse, a ṭha hle mai. Vawiin Thawhṭanni hun hman nuam vek ule.